Читыгын театр хазны синды читкін федерация фестивальді бүл икінші қате арлысқан. Андар олар Хубай аңжының олғы ойын апарғынар. Пылтыр чуғынжақ ағыры тарып, ойынырда, марығыларда, көздігілерде ертерілбенір. Анын арсены сағынпарған артистер национальны театрлар арызындағы фестивальға хынып чылысқанар. Чечуктосты хайди бол парыдыр, тұрғысқан пөгінеріні прайлы толдыр паларға оңдай бол бенжа. Чапсып көргіпсі, я. Иди чурерге спектакльдер, аймах басқа спектакльдер, басқа чондардан спектакльдердің көрегі чурерге керек. Бұл нұғата фестивальдің пүл керектері ойын, бұлғандан ақшылар асқанақ болған арлыс театрлар бірай фестивальді болбаныр. Кел ойнап селер, барып селер. Иди читыгының артистеріні бұл фестивальді пірлі ойын көріп аларға оңдай болған. Сынды тізін чечен чирінзер Россиядағы 11 регион келпірған. Олар орындағы цена 14 спектакль сығарғанар. Аның арпыстың чаячылар хумзын старын байрам сондағы тоғазығды фестивалінің шарғы жыларына паза төстік жерлеріне шетіргінер. Читыгының артистері Аймық Чонырның ценадағы ұзының танысып аларға сағынған болғанар. Олар бүнгі сұрыныстарын жақсы толдыры пілчетсілерді, таңында болар алзығыларыны орта сезінерге күстіншелер. Аның оқ үшін болғында чорықтың тұзылық чөптерінің пазы сақыстыр ақыт келерге қарасшалар. Анзы дізің на ойынеріні на ұңдайның тұрғызырғы чоласша. Федерация фестивальда идек, Россиядағы чонырының төй сейтіктін істері сықыспырған. Прай орынырды тіл культура пазы кейбірлі чечеткіні тың ақырсымны сұрық болтыр. Амды ол қиылға Чирчаян кірлелчіткіні қосылпырды. Чечуктос хадида алыс жатса, театрның өзінің ұндыбысқы керігік. Аның арда пазағы фестивальға келекеге саблық ойынырны кемерге керек болар. Мақтан әрбісті хадепіс пүнгі күннің, пүнгі күндегі ағырсымық сұрылыр сғаршыпс. Бұл ойынды, Хубай ойынды біздің мұнды қайдығы, именно біздің Хакасияда қайдығы ағырық сұрғылар бар саны көзчіпс. Саны көзткенде хандры хадитеги театроветтер түшелер басқада театрдың артистері көргендер біздің ойыны. Мұндық оңдайының четігін театр Россия синіндегі өзінші фестивальдің диплом пазы алынжы сұйық ағыт келген. Олар қазындағы национальны театрларының ойынын пырбысқа көдіріпскенер. Альберт Колумаев, Арсен Кесимонов, хабарларға.